Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer FS15 op de Oldkark-Koort. Ja, ik hebb mi hier jetzt en Radlader köfft, wat ganz hoochmodernet. De will ik na de BGA Süd hebben. Hier, köönt ji mal kieken. Also en Optiker, also dat modernste, wat in'n Moment för mien Geld, wat ik hebb, op'n Markt to kriegen is. Inneneinrichtung, also för welke, de geern rückwärts fohren, kann man sik op den annern Sitz hensetten un, ja, ne? Optimal. Un nu will ik doch mal even sehn, of ik de Geldmaschine BGA dor nich an Arbeiden krieg, ne? För den Iveco, de de Silage dorhen fohrt, dor hebb ik en Weg infohren. Mit Courseplay. Nu will ik hier aver mal en beten Gas geven hier, ne? So. In den Stratengang drin, wo blifft dat? Heidewitzka. Mi wunnert, dat de Iveco noch nich dor is. De hebb ik endlich losjaagt. Egentlich sull de al dor wesen. Ah, dor is he. Ja, dat mutt ik hier mal even ännern hier. So. Na. Hey! Wo is miene Muus weer? Dat verstah ik nu nich. Mutt ik afstiegen oder wat? Oh Mann, ey. So. Ach. So, hier mal rin. Ups. So, un wenn ik jetzt op Wiederfohren klick, denn kann ik egentlich so wiederfohren, ne? So. Wo will ik nu denn hen? Ach, du büst blööd, büst du. Un an'n eersten Wegpunkt sowieso nich. An'n aktuellen. Oh ja, guck mal an'n aktuellen. Wo wullt du denn woll hen? Du büst blööd, nee, dat geiht ok nich. Schietidee. So. Jo. Denn will ik jetzt mal hen, denn mutt ik mi jetzt mal hier de annere Koort hier. Wo bün ik? Dor bün ik, ne? Genau, dor will ik hen. Dor geiht wieder. So. Mööt wi woll oppassen, de kummt uns nämlich foort entgegen. Ja, dor kummt he. Geiht dat so oder mutt ik in Sloot? Ik fraag ja bloots, wiel ik de dat Ding nämlich infohren hebb. Wo blifft de? Ik seh de. Ach, de steiht an de Ampel. Ja, denn zeigt de immer an, dat de fastsitten deit. Blifft hier ok mal stahn, ne? Hallo. Ik kann ja slecht överfohren un he mutt wachten, ne? Dat is blööd. Is aver leep lang gröön hier. Wat? He kann al weer? Ik nich? Junge, un denn harr he mi ok noch bold mitnahmen. Ah, du kannst mi mal an de Mose kleien, ik fohr wieder in. So. Wo heet dat Nüst hier? Dannen? Bittchen Geduld, foorts sünd wi dor. Weer dat Dannendörp oder wo heet denn dat? Ik weet dat ok nich. Ja, he steiht dor weer an de Ampel. So. Un ik hoop ja nu, dat ik dat hier opnehmen kann. Oh, wie nich. Dat heff ik dat ganze Geld umsünst köfft, wieder. Halleluja. Oh. Ja, also mit Colli hett dat hier gor nich, wa? Un hier sull 't ja in. Hallo? Also, ik dach al. So, mien Dings is ok dor. Ah, an de Hydraulik mutt ik mi ok eerst gewöhnen hier. Ey, du sallst nich allens dortegen smieten. Kumm ik hier över de Wand weg? Oh. Nu segg noch een, de kann dat nich. Vull. Vull. Weer dröver weg. Jupp. Oh. Dat is aver nich goot för de Knee. Dor köönt ji seggen, wat ji wüllt. Oh. So, an'n eersten. Un ik was wo? Nee, dor was ik nich, dor was ik, genau. Bün ik ja mal gespannt. Also, ik weet ja nich so. Dat schient hier gor keen richtige Kolli to hebben. Of mi dat so gefallt, dat weet ik ok noch nich. Ach, heff mi vergrepen. Ik lehr dat ok nich mehr. Löppt de denn al? Un woveel geiht dor woll in? 10.000 hett he. Oh. Dor versorg ik ok de ganze Freteree mit. So. Irgendwie mischen mutt man dat hier doch nich, ne? Oh. Mal ehrlich, gefallt jo de Radlader? Ik weet nich. Aver he was noch nich düer. Ah, lopen deit he. Ik höör, dat he löppt. Ach, Schiet, to fröh inslahn, ey. So, Kollege, Auto is ok dor. Ja, un Wat wull ik seggen? Wenn ji jo nu weer fraagt, wat maakt Harm, wat maakt Harm as nächstes? Oder, ah, Harm, wat is dor denn so utfreten? Denn kiekt jo doch eenfach den nächsten Deel an, wenn ik weer LS15 op de Ackendörp speel. Ja! De Trigger nich erwischt hier. So. Bit denn. Winke.